Сәлеметсіздер ме, құрметті әріптестер және оқушылар. Үзіліс кезінде орналатын жаттығуларды бастаймыз. Бірінші жаттығу – жүру жаттығу. Бір, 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 екі, үш. Зен жоғары көтеріп жүреміз. Бір, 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 екі, үш. Бір, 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 екі, үш. Жаттығу аяқталды. Келесі жаттығу қолымыз белде, аяқ көлемінде. Басты оңға төртіріп, солға төртіріп айналдырамыз. Жаттығуды оңға қарай бастаймыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Жаттығу аяқталды. Келесі жаттығу оң қолымызды жоғары көтереміз, сол қолымыз төменде. Қолды артқа қарай сермейміз, қолды ауыстыра отырып. Жаттығуды толық орындаймыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Жаттығу аяқталды. Келесі жаттығу қолды кеуде тұсына қоямыз. Оң қарай бұрылып қолды ашып сермейміз. Келесіде қолды ашып сол қарай сермейміз. Бастап қалыпты қабылда. Жаттығуды оң қарай баста. Бір, екі, үш, төрт. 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 Жаттығу аяқталды. Келесі жаттығу. Еңкеу жаттығу орындаймыз. Қолды алдыға қарай созамыз. Қолымызды айқастырып. Аяқ екі көлемінде. Бір, екі дегенде алдыға қарай еңкейіп созыламыз. Үш, төрт дегенде қалыпқа келеміз. Жаттығуды алдыға қарай бастаймыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Жаттығу аяқталды. Келесі жаттығу. Қолды белге қоямыз, аяқ екі көлемінде. Оңға қарай екі рет иілеміз, солға қарай екі рет иілеміз. Жаттығуды оңға қарай бастаймыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Жаттығу аяқталды. Келесі жаттығу. Келесі жаттығу қол жоғары көтереміз. Бір дегенде, екі дегенде алдыға еңкейеміз. Үш дегенде қолды алға созып отырамыз. Төрт дегенде тұрамыз. Жаттығу жоғары бастаймыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Жаттығу аяқталды. Келесі жаттығу. Аяқты қолымыз белде, аяқты қайшылай аяққа сыра секіреміз. Жаттығуды алға қарай бастаймыз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Жаттығу аяқталды. Келесі жаттығу. Аяқты алдыға қарай және жанға қарай созылу жаттығуын орындаймыз. Бірінші жаттығуды алдыға қарай бастаймыз. Бір, екі, үш, төрт. Келесі оң аяқ. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Жаттығу аяқталды. Келесі осы жаттығу соңында тынысты қалыпқа келтіру жаттығуын орындаймыз. Аяқты орында адымдап басамыз, содан тыныс қалпына келтіреміз. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Бір, екі, үш, төрт. Жаттығу аяқталды.